Konan sem tók upp samtöl þingmanna á Klausturbar segist verða stolt af því ef hún fær á sig dóm vegna málsins og vonar að málið verði til þess að fordómafull orðræða verði stöðvuð. Persónuvernd hefur upptökuna til skoðunar. Angela Merkel, Þýskalandskanslari, lét í dag af embætti leiðtoga kristilegra demókrata eftir 18 ár. Annegret Kramp-Karrenbauer tekur við en Merkel vill sitja áfram sem kanslari þar til næst verður kosið. Fyrrverandi sjávarútvegsráðherra segist ósammála dómi Hæstaréttar makrílveiðar. Hann hafi gert rétt með því að setja reglurnar sem nú hafa verið dæmdar ólöglegar. Sporna þarf við kennitöluflakki svo fækka megi gjaldþrotum hér á landi að mati forstjóra Vinnumálastofnunar. 750 fyrirtæki urðu gjaldþrota á fyrstu 9 mánuðum ársins. Fleytja þarf barnalyftuna í Oddsskarði vegna snjóflóðahættu eða byggja varnir sem gætu kostað 200 milljónir. Uppbygging skíðasvæðisins í biðstöðu þar til ákvörðun úrbætur liggur fyrir. Komiði sæl. Ég með hreina samvisku, segir kona sem tók upp samtöl þingmannanna 6 á Klausturbar. Hún segist ekki hafa áhyggjur af því að eiga yfir höfði sér málsókn vegna upptökunar. Þriðjudagskvöldið 20. nóvember fór Bára Halldórsdóttir á Klausturbar. Þar heyrði hún á tal 6 þingmanna ákvað að taka það upp og senda fjölmiðlum. Síðan þá hefur mikið vatn runnið til sjávar, Klausturmálið varð til, 2 þingmenn eru farnir í leyfi og 2 aðrir voru reknir úr sínum flokki. Bára hefur ekki komið fram undir nafni fyrir í morgun þegar viðtal við hana birtist í stundinni. Hún segir að sér hafi blöskrað talsmáti þingmannana og því ákveðið að taka samtalið upp. Hún hafi aðeins þekkt Sigmund Davíð Gunnlaugsson í sjón. Það var sko einhver talsmáti í gangi sem að mér fannst bara svo skringilegur og ég eiginlega bara varð að taka upp. Ég get eiginlega ekki útskýrta betur. Og sumt af þessu tókst því að svona bara beint til þín persónlega eða hvað? Ég er fötlu kona, ég er hins veginn. Og ég er vön því að þessi tala svona mig á svo lítið, kannski ekki alveg með svona orðbræði. Og auðvitað tekur maður þetta til sín. Og sérstaklega þegar ég áttaði mig á því daginn eftir að þessi Freyja eiga sem ég held að hlíti var einhver Eyjólfsdóttir, að þau væri að tala Freyju vinkunum mína. Að þau skildu voka sér að tala svona lítið sem hana. Ég var svo sári við því. Bára byrjaði að taka upp mjög stuttu eftir hún kom á barinn og notaði til þess gamla brotna símann sinn. Hún segist að var tekið samtalið upp í 4 klukkutíma. Tóku þeir ekkert eftir þeir hana? Ég held að þeir hafi mjögulega horft á mig þegar þeir fóru á klósettið en það var ekkert verið að spá í mér en það bara einhver kerling að borði út í hotni sko. Bára segist ekki hafa búist við því að upptakan hefði eins mikil áhrif og raunber vitni. Ég tók þetta upp, en ég svo stolt af fréttamennunum og réttindabaráttufólkinu sem síðan tók þetta og fór með þetta áfram og þingmönnunum sem hafa þurft að setja undir þessu en tók þessu samt af stóiskri ró. Og mér hefum fundist þetta sína bara styrkin í því fólki sem að fólk kannski telur ekki sem sterkast fyrir. Lögfræðingar sem fréttastofa hefur rætt við segja að Bára hafi gefið færi á lögsókn gegn sér vegna upptakana sem séu brot á persónuverndarlögum. Málið til skoðunar hjá persónuvernd. Hefur áhyggjur af því að einhver sexmenningana höfði mál á hendi núna þegar þú ert búin að stíga fram? Ég hef ekki áhyggjur af því. Það getur vel verið að gerist að ég lendi í einhverjum málaferlum en ef svo gerist þá gerist það bara. Ég held að ég sitji stolt með það á minni sakaskrá og ég yrði dæmd fyrir þetta. Ég með hreina samvisku með það sem ég gerði þannig, ég hef engar ákjör sem slíka sko. Bára segist hafa fengið ótrúlega mikið af jákvæðum viðbrögðum í dag. Ég vil að þetta skili því að þessi orðræða sé eitthvað sem stoppað, að við höldum áfram að vera í samstöðu með þeim sem að minna mega sín og að þetta hreinsi kannski til svolítið. Ef að eitthvað slíkt gerist, þá er ég búin að fá minn laun að tjekka fyrir þetta. Jón Bjarnason, fyrrverandi sjávarútvegsráðherra, segir uppskiptingu makrílkvótans hafi verið rétta ákvörðun þrátt fyrir dóm Hæstaréttar sem gæti bakað ríkinu mikla bótaskyldu. Hæstiréttur dæmdi í gær 8 ára gamla reglugerð Jóns Bjarnasonar, þáverandi sjávarútvegsráðherra makrílveiðar ólöglega og viðurkenndi bótaskyldu ríkisins gagnvart 2 útgerðum. Tjónið gæti hlaupið á milljörðum. Jón skrifaði í dag að hann harmaði dóminn en væri honum ósammála.
Hann bendir á að hefðan ekki sett reglurnar, hefðu allir smábátar, línubátar og meðalstórir fristitogarar verið útilokaðir frá makrílveiðum. Sem að var jú bara mjög óréttmætt og hefði aldrei staðið til að minna hálfu. En Hæstiréttur telur samt að það hefði átt að gera það þannig? Það er alveg rétt hjá þeir, en ég Hæstiréttur telur það, en ég tel að þetta hafi verið rétt ákvörðin. Vildu við til dæmis núna, ef við tökum nú Hæstiréttardóm, bókstaflega, sem að verðum náttúrulega að gera, þá verður að líta svo á að allir smábátar og allir þeir bátar sem að fengu útsluta þannig aflaheimildum í makríl verði að skila þeim aflaheimildum aftur til þessara örfáu stórútgerða sem að telja sig þá eiga aflareynsluna í makríl. Og ég held að ég bara þjóðin myndi nú bara segja gjörsamlega nei við slíku en það væri það andstætt almanna hagsmunum. Þetta gæti haft í för með sér mikla bótaskyldu ríkisins. Er það ekki alvarlegt mál? Auðvitað er það há alvarlegt mál og ef að lög og reglugerðir væru með þeim hætti. En Hæstiréttardómur hvað nú eingöngu á bótaskyldu en ekki upphæð eða hverja þær upphæðir væru. Þannig að þeir verður þá höfða sérstakt mál hvað það varðar. Jón leggur áherslu á að reglugerð hans hafi styrkt mjög samningsstöðuna gagnvart Evrópusambandinu og þannig tryggt að Íslendingar hafi yfirleitt fengið að veiða þennan makríl. Til þess ávinnings þurfi að horfa við mat á mögulegu tjóni. Fjárlög ríkisstjórnarinnar fyrir næsta ár voru samþykkt á Alþingi í dag en allar breytingartillögur minnihlutans voru felldar. Þrír þingmenn greiddu atkvæði gegn frumvarpinu. Forsætisráðherra segir lögin sóknarfjárlög. Þingmaður Miðflokksins segir sóknina beinast að fátækasta fólki landsins. Fundur á Alþingi í dag hófst á síðustu ræðunum í þriðju og síðustu umræðum fjárlög næsta árs og atkvæðagreiðsla fór fram eftir hádegi. Fjármálaráðherra mælti fyrir frumvarpinu sem ávallti númer 1 þann 13. september síðastliðin en fjárlagafrumvarp endurspeglar stefnu ríkisstjórnar hverju sinni. Staða ríkissjóðs hefur í raun aldrei verið betri, landsframleiðslan aldrei mælst hærri, við höfum verið að lækka skuldir og búa í hæginn fyrir framtíðina, náum á næsta ári markmiðum okkar að koma ríkisskuldunum undir 30% viðmiðið. Þetta eru sóknarfjárlög sem við afgreiðum hér í dag, sóknarfjárlög sem byggja á traustri stöðu ríkissjóðs. Sóknin í þessum fjárlögum beinist að fátakast af fólki á Íslandi sem er í nauðvörn. Allar tillögur minnihlutans voru felldar, sama ákvaða toga þeir voru. Og er samstarfsviljinn er að þá bara í eina átt. Ég lýsi eftir þessu samstarfi. Herra forseti, þessi fjárlög eru svik við öryrkja. Og eldri borgarar, ungt fólk og millistéttin er líka skilin eftir. Við atkvæðagreiðslum fjárlög koma hinar ólíku áherslu flokkana í ljós. Minnihlutin gagnrýndi ákvörðun meiri hlutans að lána Íslandspósti 1500 milljónir sem Björn Leví Gunnarsson kallaði ríkistyrk því ólíklegt væri að upphæðin yrði endurgreitt. En 51 þingmaður greiddi atkvæði með heiðurslaunum listamanna þar sem Bubbi Mortens er nýr á lista. Þrír þingmenn greiddu atkvæði gegn fjárlögunum, þau Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson flokki fólksins og Þorsteinn Sæmundsson miðflokki. Frumvarpið í heild, svo breytt er samþykkt með 32 atkvæðum gegn 3, 21 greiðir ekki atkvæði og verður frumvarpið sent hæstu til ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Og þá til Þýskalands, það urðu tímamóti í þýskum stjórnmálum í dag þegar Angela Merkel Þýskalandskanslari lét af embætti sem leiðtogi kristilegra demókrata stærsta stjórnmálaflokks Þýskalands. Í stað Merkel kemur náin samstarfskona hennar, Annegret Kramp-Karrenbauer, framkvæmdastjóri flokksins. Hún sigraði naumlega í atkvæðagreiðslu á landsfundi flokksins í Hamborg í dag. Merkel var fagnað vel og einilega þegar hún lauk kveðjuræðu sinni í morgun. Und jetzt ist es an der Zeit, ein neues Kapitel aufzuschlagen. Heute in dieser Stunde, in diesem Moment bin ich von einem einzigen, alles überragenden Gefühl erfüllt, von dem Gefühl der Dankbarkeit. Es war mir eine große Freude. Es war mir eine Ehre. Herzlichen Dank. Merkel var fallega vel og innilega Björn Málmqvist þarna í morgun. Þetta eru vissulega tímamóti í þýskum stjórnmálum. Svo sannarlega, Merkel hefur leitt kristilega demokrata í heila 18 ár og verið kanslari síðan 2005. Það er heil kynslóð þjóðverja sem hefur alist upp með Merkel sem leiðtoga þjóðverjanar og,
og sko stærsta flokks landsins, þannig að þetta eru vissulega tímamót. En hvað vitum við arftaka hennar? Sko, Annegret Kramp-Karrenbauer, með erfitt nafn, hún fyrrverandi forsætisráðherra í Saarlandi sem smæsta sambandsríki í Þýskalandi, en í febrúar núna í ár var hún skipuð framkvæmdastjóri kristilegra demokrata og flutti til Berlínar. Merkel réð miklu það og margir lítu þannig á það að Merkel væri þannig að svona koma henni í gott embætti til þess að ég svona alana upp sem sinn arftaka og Merkel hefur reynda látið í það skína síðast í dag að hún vildi fá Kramp-Karrenbauer sem sinn arftaka. Hún sigraði sem sagt í dag naumlega en hérna þakkaði öðrum frambjóðendum fyrir og svo sagði hún þetta. Sondern dieser Aufschwung muss weitergehen und muss verbunden sein und verbunden bleiben mit dem Ziel, das uns alle eint, nämlich aus der Union mit allen Flügeln, mit allen Mitgliedern, mit allen, die Verantwortung tragen, die gemeinsame, die große Volkspartei der Mitte zu erhalten und zu formen. Und ich würde mich sehr freuen, wenn sowohl Jens Spahn als auch Friedrich Merz gemeinsam an dieser Aufgabe mitarbeiten. Das ist das, was die Mitglieder erwarten. Und für beide ist ein Platz in dieser Partei. Hún talar þarna að halda miðjunni. Hvað þýðir það fyrir kristilega demokrata og ríkisstjórnina sjálfa? Sko, þetta þýðir í raun að það verður haldið áfram á sömu línum að Merkel hefur verið að leggja á undanförnum árum. Hún er að sækja fylgi til miðjunar í staðins að fara til hægri. Kjör Kramp-Karrenbauer segir okkur líka að meiri hluti flokksmanna er að leggja blessun sína yfir valdatíð Merkel og þá stefnu sem að þar var lagt upp. Og kannski enginn furða það því að sko flokkurinn í stjórn með jafnaðarmönnum. Þeir standa ekkert rosalega vel og hvorugur flokkurinn vill kosningar. Þannig að og þetta snerist einlega sko þetta var kosningabaráttan fyrir þetta leiðtogakjör þar að sko hún vildi halda áfram á miðjunni Friedrich Merz sem að bauð sig fram á mótinni vildi fara meira til hægri og ná þannig aftur fylgi sem hefur leitað til þjóðernisflokksins á undanförnum árum. En hvernig er það að mun Kramp-Karrenbauer gera tilkall til kanslaraembættisins? Nei. Nánast örugt, sko öruglega ekki Merkel mun halda áfram, þeir eru nánast samstarfskonur, þannig að sko Merkel hefur boðist til að halda áfram til næstu kosninga og það nánast örugt að hún mun gera það. Björn Malmqvist, takk hérlega fyrir að koma hérna og útskýrsla fyrir okkur. Við snúum okkur öðru. Saksóknari krafðist 5 ára fangelsis yfir Sindra Þór Stefánssyni í gagnaversmálun í morgun. Ákæruvaldið telur að vinahópur hafi þaulskipulagt brotin. Aðalmeðferð í gagnaversmálinu svo kallaða hélt áfram í dag fyrir Héraðsdómi Reykjaness. 7 eru ákærðir. Saksóknari krafðist þess að aðrir en Sindri Þór yrðu dæmdir í 6 mánaða til 3 ára fangelsi fyrir sinn þátt í brotunum. Saksóknari sagði það öllum nema einum til refsi þyngingar að hafa vilt fyrir lögreglu við rannsókn málsins. Þá vildi saksóknari að sakborningar yrðu dæmdir til að greiða sakarkostnað. Rúma 14,5 milljón, en fremur krafðist Advania alls 56 milljóna í bætur með dráttarvöxtum frá því að brotist var inn í gagnaver fyrirtækisins. Saksóknarinn sagði að innbrotinn í gagnaverinn væri samfelld brotahrina, framkvæmd og þaulskipulagð brot vinahóps. Allir hafi haft sitt hlutverk en ekki endilega tekið þátt í öllum glæpnum. Sindri og annar ákærðu breyttu afstöðu til ákæru að hluta við upphaf aðalmeðferðar, eftir að hafa lýst sig saklausa í upphafi. Saksóknari sagði að þeir hefði raun játað með framburði sínum að hafa lagt á ráðin, skipulagt og undirbúið brotin. Ákærðu hafa haldið því fram að skipuleggjandi brotanna sé útlendingur, en vilja ekki gefa hann upp af ótta við hann. Verjandi Sindra krafðist sýknu í öllum ákæruliðum nema þeim sem hann játaði aðild að og sagði að 5 ára refsing yrði fáránlega hörð því að hann sé peð í málinu. Fjöldi ferðamanna við Goðafoss nær nýjum hæðum í vetur vegna millilandaflugs til Akureyrar. Sveitarstjóri Þingeyjarsveitar kallar eftir framlagi frá ríkinu til þess að reka staðinn. Það vetrarlegt að litast við Goðafoss þessa dagana. Þó hér sé alltaf þó nokkur fjöldi ferðamanna, þá yfirleitt frekar rólegt á þessum árstíma. En það nú að breytast. Breska ferðaskrifstofan Superbreak að hefja beint flug til Akureyrar að nýju. 30 ferðir eru áætlaðar í vetur með hátt í 200 farþega í hvert sinn og eru skipulagðar ferðir að Goðafossi. Þetta alveg nýri veruleiki sem blasir við að fá svona hérna, markvissa hópa. Það eru þetta alltaf einhverju hérna eins og þið sjáum bara í dag og hérna er náttúrulega svo miklu minna heldur en yfir sumartíman. Þannig að það kalla náttúrulega á einhverja þjónustu. Snjómokstur, hálkuvarnir og önnur verkefni kosta mikið fyrir sveitafélagið sem fer þó engar tekjur af fossinum. Mikil uppbygging hefur verið þar í 2 ár og stendur en nýr útsýnispallur hefur verið byggður, göngustígar, bílastæði og fleira með styrk frá framkvæmdasjóði ferðamannastaða. Ég hefði náttúrulega bara vilja sjá að við fengjum áfram fjármagn til þess að reka staðinn. Bara eins og við höfum verið að fá fjármagn til þess að byggja hann upp.
og hafa hér landvörð yfir háannatíman og svo þá eitthvað fjármagn til þess að standa undir þessum kostnaði sem ég er að nefna hér. Dagbjört á bókaðan fund með ráðuneytinu vegna málsins en í bili þarf að skerða aðgengi, ekki síst í öryggisskyni. Við ætlum okkur að loka aðganginum hérna að vestan, þar sem að allavega meðan að snjórinn er svona mikill og reyna þá að halda opnu hér að austan, moka bílastæði og gangstíin og hérna hálkubera. Gjaldþrotum fyrirtæki hér á landi fjölgaði 60% fyrstu 9 mánuði ársins og tæpir milljarður verður greiddur úr ábyrgðasjóði launa á árunum. Forstjóri Vinnumálastofnunar telur að grípa þurfi til aðgerða gegn kennitöluflakki. Í frumvarpi til fjáraukalaga eru fjárheimildir atvinnuleysistryggingasjóðs og ábyrgðasjóðs launa auknar verulega. Útgjöld hafi aukist í ljósi vaxandi atvinnuleysis og fjölgun gjaldþrota reyni á ábyrgðasjóð launa. Fyrstu 9 mánuði ársins hafi 750 fyrirtæki orðið gjaldþrota sem sé tæplega 60% aukning milli ára. Og þótt engin ein atvinnugrein skeri sig þar úr hafa stór gjaldþrot dunið yfir. Eins og Silikonverksmiðuna, sem við erum að sjó, stórar verslanir eins og Víðir og þetta eru stór gjaldþrot sitt úr hverju atvinnugreininni og þetta dreifist talsvert mikið. Smærri fyrirtæki í sjávarútvegi, fiskvinnslur og verslanir, fyrirtæki í fjölmiðlun og svo víðara. Áætluð útgjöld ábyrgðasjóðs launa á þessu ári voru 500 milljónir króna, en Gissur segir ljóst að útgjöldin tvöfaldist og slægi hátt í milljarð. Og áætlanir næsta ár hljóðu upp á 1100 milljónir króna, en þessir sjóðir séu sterkir og ráði við aukin útgjöld. Ef ekki verðan einn stóra áföll í atvinnulífinu og efnahagslífinu, þá eiga þessi sjóðir alveg að standa undir þessu. Og varðandi öll þessi gjaldþrot fylgir því bæði kostur og gallar að athafnamenn hafi svigrúm til að láta hugmyndir sínar verða að veruleika. Og við höfum nú grunum það að menn séu alltaf að spila þetta líka, þessi svokallu kennitöluflakkarar sem er óværa í okkar efnahagslífi. En þarna sé ekki nóg að gert. Það eigi ekki að vera hægt að setja fyrirtækja á hausinn í röðum og stofna nýtt daginn eftir og senda svo reikningin á stuðningskerfi atvinnulífsins. Og það eru uppi hugmyndir það hvort að á að skerða athafna frelsi manna sem að haga sér með þessum hætti og mér finnst það að vera virkilega þess virði að ræða það. Næstum 90.000 lögreglumenn hafa verið kallaðir út í Frakklandi þar sem búist er við fjölmennum mótmælum helgina. Forsmekkin að þeim mátti sjá í dag þegar 100 menntaskólanema marseruðu í París til að mótmæla áformum stjórnvalda niðurskurð í menntamálum. Þessi mótmælaganga var friðsamleg en stjórnvöld óttast að óeirði brjótist út á morgun rétt eins og síðustu helgi. Vinsælum ferðamannastöðum verður lokað í París, þar á meðal Eiffelturninum. Lögregla hefur beðið eigendur verslana á Champs-Élysées breiðgötunni að hafa lokað á morgun. Ekki er hægt að byggja upp skíðasvæðið í Oddsskarði nema bregðast við snjóflóðahættu á hluta svæðisins. Færa þarf barnalyftuna eða byggja varnir sem kosta minnstakosti 200 milljónir. Í Oddsskarði er stærsta skíðasvæði Austurlands. Fjarðabyggð vill byggja það upp, reisa vélageymslu og fyrirtæki styrkja kaupa á töfrateppi sem er eins konar færiband fyrir ungt skíðafólk. Þá opnuðust möguleikar með Norðfjarðargöngum þegar bílaumferðum gömlu Oddsskarðsgöng lagðist af og hætti að skera skíðasvæðið í tvennt. Vandamálið er að nýtt deiliskipulag þarf að taka tillit til snjóflóðahættu. Í mati veðurstofunar frá 2011 segir að efsti hluti barna eða byrjendaliftunar sé innan svokallaðar C-hættulínu. Slíkar liftur verða samkvæmt þeim reglum sem nú gilda að vera á öruggara svæði. Það þýðir þá að við þurfum mögulega að setja upp varnir eða færa hluta af barnaliftunni. Frekar uppbygging er þá komin á smá pásu að meðan við metum það hvaða leið við förum. Snjóflóð hafa fallið á barnalyftuna í Oddsskarði en aðeins í slæmu veðri þegar svæðið var lokað. Karl Óttar segir að samkvæmt frummati kosti aldrei minna en 200 milljónir að byggja varnir. Telur þú þá líklega að menn fari það að færa lyftuna? Eins og segi, það var náttúrulega bara að vera að skoða þetta og þetta það bara metast. 200 milljónir er náttúrulega að risa stór upphæð. Ráðstöfuna fé til framkvæmda á hverju ári í Fjarðabyggð 150 milljónir, þannig að í því samingi það má sjá að þetta eru heilmikli peningar. En nú hefur legið fyrir þarna síðan 2011 að það væri snjóflóðahætta þarna við barnalyftuna. Hvernig hafa menn brugðist við þeirri hættu hingað til? Já, það hefur verið haldið út í virku eftirliti, rekstraræðili brekkunar heldur út í virku eftirliti og þegar að er hættu ástand þá er brekkunni lokað og það er ekkit að fara að breytast. Þetta hefur áhrif á
hvað við viljum gera varandi framtíða þróun svæðisins. Brynhildur Davíðsdóttir, prófessor í umhverfis- og auðlindafræði við Háskóla Íslands, hlaut í dag heiðursverlun úr verðlaunasjóði Ásu Guðmundsdóttur Wright. Verðlaunin eru veitt fyrir brautryðjenda starf í rannsóknum og vist- og hagfræðim, sjálfbærni, þróun raforkukerfa og sviði loftslagsmála. Það var Guðni T.H. Jóhannesson forseti Íslands sem afhenti verðlaunin í dag. Og það var svo sannarlega jólalegt að litast í útvarpshúsinu hér í Efstaleiti í dag á árlegri aðventugleði Rásar 2. Fjöldi tónlistarmanna steig á svið og söng jólalög með sínu nefi í beinni útsendingu í útvarpinu og á vefnum. Þess á milli gættu gestir sér á mandarínum eða piparkökum og heitu súkkulaði. Að hvaði nýjan tón hjá röppurunum Jóa P. og Króla fyrir þið tóku lagið Snjókorn falla. Á jólaball við höndum í kvöld. Ég ætla kyssa þig. Söngvar óma, gömlu lögin, við syngjum há, bara jólin væru aðeins lengri, en hver gaman væri þá. Jói P. og Króli hér í Efstaleitinu í dag, en að veðri? Það dregur hægt og bítandi úr vindi og úrkomi í kvöld og í nótt, en líkur eru þó að smá væta á suðvesturhorninu seint í nótt. Norðlega austlæg átt gola eða kaldi á morgun og dálítið jél austast en annars skýjað með köflum og þurft að kalla kólnandi veður. En það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingu sem fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og við ætlum að sjá núna hvað Kristjana Arnarsdóttir er með í íþróttum kvöldsins. Keppni hófst í milliriðli 2 á EM kvenna í handbolta í dag. Þórir Hergeirsson og norska landsliðið í erfiðri stöðu. Sundmaðurinn Róbert Ísak Jónsson var tvöfaldur norðurlandameistari í sundi fatlara í Finnlandi. Og íslenska kvennalandsliðið í fótbolta stendur í stað á nýjum FIFA-lista. Dregið verður í riðla á HM kvenna á morgun. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. Konan sem tók upp samtöl þingmanna á Klausturbar segist verða stolt af því ef hún fær á sig dóm vegna málsins og vonar að máli verði til þess að fordómafull orðræða verði stöðvuð. Persónuvernd hefur upptökunum til skoðunar. Angela Merkel, þýska landskanslari, lét í dag af embætti leiðtoga kristilegra demókrata eftir 18 ár. Annegret Kramp-Karrenbauer tekur við en Merkel vill sitja áfram sem kanslari þar til næsti verður kosið. Fyrrverandi sjávarútvegsráðherra segist ósammála dómi Hæstaréttar makrílveiðar. Hann hafi gert rétt með því að setja reglurnar sem nú hafa verið dæmdar ólöglegar. Sporna þarf við kennitölu flakki svo fækka mig í gjaldþrótum hér á landið að mati forstjóra vinnumálastofnunar. 750 fyrirtæki urðu gjaldþróta á fyrstu 9 mánuðum ársins. Flytja þar barnalyftunni í Oddsskarði vegna snjóflóð og hættu eða byggja varnir sem getur kostað 200 milljónir. Uppbygging skíðasvæðisins í biðstöðu þar til ákvörðunum úrbætur liggur fyrir. Þá var þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru hjá okkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. En rúf.is vefurinn okkar er uppfærður allan sólarhringin. Við ætlum eins og þér að segja þetta gott í bili. Við vonum að þið hafið þessu bestum helgina. Verið þið sæl.